Da ni ar ffarm Rondano sydd yn Cwm Croesor. Da ni ffarmio beef a defaid yma efo mrawd, Richard. Am flwyddyn gyntaf maen nhw'n cael ei magu fama. Wedyn maen nhw'n symud ymlaen i wedyn ni lle mrawd yn Llangernyw. Maen nhw'n cael ei pesgu fanna. O flwyddyn gyntaf o dan i mama fan hyn, a signo, a wedyn da ni'n dyfnu nhw a maen nhw'n mynd draw i Llansannan, lle wedi gyda ni system o pesgu gwarthag a borfa. A wedyn ar ôl hynny, da ni'n pigo goron yn nhw i cael ei bwtcheru'n lleol a gwerthu trwy Siop chips yn Penrhyn. Reswm o'n i eisiau gwneud oedd mae gen i'r cynnyrch rili da cael ei greu o borfa fan hyn yn syml. Poblogaeth lleol, pobl isio bwyd ansawdd da, mae'n hapus i talu am bwyd da de. Oedden ni'n meddwl sa fo'n bwysig i pobl gwybod o lle mae cig nhw'n dod o, ac system cynnyrchu cig o borfa. Mae lot o trafodaeth yn ymlaen ar funud am defnydd tir ac bita cig ar amgylchedd. A dwi'n meddwl mae eisiau dod â synnwyr cyffredin o'r mewn i beth. Os ydyn byd mwy naturiol na gwarthag yn porri yn Cwm Croesor rili, a da ni'n cynnyrchu cig ansawdd da o'r allan ni. A mae'r porfa mae'n storio carbon, a dwi'n meddwl bod hynna beth pwysig yn ymlaen o'n. Bob tro mae gwarthag yn porri, mae o'n gwneud y carbon mynd lawr i mewn i'r ddaear a storio fo. Achos mae yna net reduction mewn carbon yn yr atmosffer o'r gwarthag system yma. A os ydych chi sbio ar gwaith sy'n cael ei wneud ar y munud, gen pobl fatha Alan Savory a Gay Brown, ydych chi'n cael lot mwy o synnwyr yna darllen papur newydd, really. Gosip, ie. So, ie, dwi'n yn bwysig. Pwysio bod yn tymor hir yma, yn ffarmio sectors, really. Oedden ni eisiau adio gwerth at cynnyrch i gadw'r busnes yn cynaladwy ar ôl Brexit, wrach heb taliadau cymorth. Nath i a Sam penderfynu prynu'r Siop chips, achos o'n i chwilio am rhywbeth i wneud efo'n gilydd, menter efo'n gilydd. Ac dwi'n methu cwcio a dwi'n flippin' lyfio chips. So, a mae wedi creu lot o jobs, lot o swyddi yn yr ardal i llwyth o bobl. So, ie. Da ni'n rhedeg y lle fel managers. Tatws a Guitars ydy hein o G Morris yn Llanwst. Da ni wedi cyflwyno bwrdd special ar yr ochr y teil. So, mae'n basically gwneud siŵr bod pobl yn gwybod lle mae'r steaks a'r lamb, obviously y brisket, cos nath ni brisket. A dwi'n meddwl yn bwysig iawn bod pobl yn gwybod lle mae'n dod o. Mae beef yn dod o ffarm Sam yn Llangernyw, enghraifft steaks, beef burgers, biscuits. Mae'r cig oen yn dod o gwastraeth a Rondano. Yn brysur? Wedi bod yn brysur. Fwy o oedden ni feddwl, da. Gan bod o fatha pentra rili bach, da. Da ni'n dibynnu ar y pobl lleol i fod yn onast, so mae'n na iawn bod lot o bobl yn dod i fewn. A bod ni'n cael regulars ni. O, lot o regulars, da. Dwi'n bod nhw'n licio ni, gan bod ni'n siarad lot efo nhw, da. Mae'n licio siarad efo ni. Hapus iawn bod y chipi nôl yn Penrhyn Deidraeth.